즐겁고 평안하구나. 주야의 자고 깨는 것 예수가 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 예수가 거느리시니 즐겁고 평안하구나. 주야의 자고 깨는 것 예수가 거느리시네. 내 주의 손을 붙잡고 천국에 올라가겠네. 괴로우나 즐거우나 예수가 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 돌보시고 날 친히 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히. Hola. Muy buenos días, hermanos y hermanas. Sí, esta mañana, gracias a Dios, ¿no?, nos permite una vez más reunirnos, a pesar de que el día de ayer, ¿no?, teníamos el censo, pero gracias a Dios nos permite una vez más reunirnos, ¿no?, hoy domingo, para poder escuchar la palabra y juntos poder también compartir. Entonces vamos a iniciar alabando, ¿sí, hermanos? Vamos a cantar el himno 220 para iniciar. Himno 220. Himno 220, el que habita al abrigo de Dios. El que habita al abrigo de Dios morará bajo sombras de amor. Sobre él no vendrá ningún mal, y en sus alas feliz vivirá. Oh, yo quiero habitar al abrigo de Dios, solo allí encontraré paz y profundo amor. Mi delicia es con Él comunión disfrutar y por siempre su nombre alabar. El que habita el abrigo de Dios, ciertamente muy feliz será. Ángeles guardarán su salud y sus pies nunca resbalarán. Hoy yo quiero habitar al abrigo de Dios, solo allí encontraré paz y profundo amor. Mi delicia es con Él comunión disfrutar y por siempre su nombre alabar. El que habita al abrigo de Dios, para siempre seguro estará. Caerán 1000 y 10,000 por doquier, mas a él no vendrá mortandad. Hoy yo quiero habitar al abrigo de Dios, solo allí encontraré paz y profundo amor. Mi delicia es con Él comunión disfrutar y por siempre su nombre alabar. Sí, hermanos, realmente, ¿no? Ustedes vieron cuando de repente la gallina tiene sus pollitos, ¿no? Y cuando de repente hay peligro, ¿qué hace la gallina? Entonces hace, ¿no? Con sus alas cubre, ¿no? Así no cubre, entonces pase lo que pase, entonces aunque la mamá sale afectado, pero trata de cubrir, ¿no? Yo creo que Dios también con nosotros lo mismo quiere hacer, ¿no? Nos cubre, entonces Él también por nosotros, ¿no? Es igual que ese animal, ¿no? Pero Dios nuestro Padre así. Vamos a seguir cantando, ¿sí, hermanos? Vamos a cantar el himno 110. El himno número 110, en la cruz. Herido triste a Jesús, mostréle mi dolor. Perdido errante vi su luz, bendíjome en su amor. En la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Sobre una cruz, mi buen Jesús, su sangre derramó. Por este pobre pecador, a quien así salvó. En la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe, do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Venció a la muerte con poder, y el Padre lo exaltó. Confiar en él es mi placer, morir no temo yo. En la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe, do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Aunque él se fue, conmigo está el gran consolador. Por él entrada tengo ya al reino del Señor. En la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe, do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Vivir en Cristo me da paz, con él habitaré. Ya suyo soy y de hoy en más a nadie temeré. En la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe, do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Sí, hermanos, realmente no podemos agradecer por este tiempo y este espacio que Dios nos permite, ¿no? Así también dar la bienvenida a los hermanos que están llegando y pedirles, ¿no?, puedan pasar adelante, ¿no? Mucho mejor así, más cerca escuchando, así podamos ordenar los asientos, ¿sí? Vamos a seguir cantando, ¿está bien, hermanos? Sí, hermanos, vamos a cantar el himno 203. Cantemos todos juntos, hermanos, el himno 203, Alguien está a mi puerta. Alguien está a mi puerta, paciente quiere entrar, quiere morar en mi alma, todo mi ser salvar. La voz de Cristo oigo, abro mi puerta hoy. No quiero que te alejes, entra en mi corazón. De mis pecados tan negros, ¿quién me libertará? El que se encuentra a mi puerta, solo me salvará. La voz de Cristo oigo, abro mi puerta hoy. No quiero que te alejes, entra en mi corazón. Mi corazón yo te abro, entra, oh Salvador. Mora en mi ser para siempre, sé tú mi Rey, Señor. La voz de Cristo oigo, abro mi puerta hoy. No quiero que te alejes, entra en mi corazón. Sí, hermanos, ¿ya abrieron la puerta? ¿Sí? Entonces es importante, ¿no? Abriendo nuestro corazón, esta mañana también podemos recibir, ¿no?, la palabra. Es necesario, ¿no?, para nuestras vidas también. Realmente, aún pasando situaciones, dificultades, una palabra puede dar vida, ¿no? Pero si no abre la puerta, un poco difícil, ¿no? Si es un corazón abierto, puede recibir también esta mañana, ¿sí, hermanos? Vamos a cantar un himno más, el himno 373. El himno 373, Buscad primero. Buscad primero el reino de Dios y su perfecta justicia, y lo demás añadido será. Aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. No solo de pan el hombre vivirá, sino de toda palabra que sale de la boca de Dios. Aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Pedid, pedid y se os dará. Buscad y hallaréis. Llamad, llamad y la puerta se abrirá. Aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Sí, sí, hermanos, espero también vamos, mientras vamos llegando, ¿no? Espero que hayan invitado también, ¿no? Es importante aprovechar estos cultos de cada domingo, poder aprovechar e invitar hermanos, invitados, vecinos. Si Dios da la posibilidad de tener vehículo, poder traer también, ¿no? Y así puedan escuchar. Normalmente el domingo también se transmite el Evangelio y se tiene el aula del Evangelio, ¿no? Por eso pueden aprovechar la oportunidad de traer también invitados, ¿no? ¿Está bien? Han traído, ¿no, hermanos? Y vamos a cantar un himno más. Luego vamos a pasar al presentador, ¿sí? El himno número 26 vamos a cantar. Himno número 26, Castillo Fuerte es nuestro Dios. Castillo fuerte es nuestro Dios, defensa y buen escudo. Con su poder nos librará de todo trance agudo. Con furia y con afán acósanos Satán, por armas deja ver astucia y gran poder, cuales no hay en la tierra. Nuestros valores nada aquí, con él todo es perdido. Mas con nosotros luchará de Dios el escogido. Es nuestro Rey Jesús, el que venció en la cruz, Señor y Salvador, y siendo el solo Dios, el cual triunfa en la batalla. Y si demonios mil están prontos a devorarnos, no temeremos, porque Dios sabrá cómo ampararnos. Que muestre su vigor Satán y su furor, dañarnos no podrá, pues condenado es ya por la palabra santa. Esa palabra del Señor que el mundo no apetece. Por el Espíritu de Dios muy firme permanece. Nos pueden despojar De bienes nombre hogar, el cuerpo destruir, mas siempre ha de existir de Dios el reino eterno. Amén. Sí, hermanos, hasta aquí vamos a cantar. Muchas gracias. Muy buenos días, hermanos, hermanas. Esta mañana vamos a iniciar ya con las alabanzas y vamos a continuar con la parte de la oración y el testimonio, ¿sí? Espero que los hermanos tengan mucho testimonio esta mañana y puedan compartir con nosotros. Voy a invitar al hermano Gustavo Espejo, quien va a orar por el servicio dominical de esta mañana. De la misma manera, quiero invitar aquí a todos los hermanos, por favor, poder pasar aquí adelante. Hay bastante espacio, por favor. No se queden en la parte de atrás, por favor. Amén, hermanos. Amén. Adelante, hermano. Hermanos, muy buenos días. Vamos a orar al Señor, hermanos. Señor Dios Padre amado, le agradezco, Señor, por este privilegio, Señor, de poder orar, de poder clamarle a usted, Señor. En este tiempo, Padre, le agradezco, Señor, como usted ha puesto sus ojos, Señor, en su iglesia, en sus hijos, en los justos, Señor, en esta ciudad. Como nos ha permitido, Señor, siervo de Dios pueda llegar, Señor, compartir, Señor, la palabra, transmitir el corazón suyo, Señor, a los ministros también, Señor, en las actividades y todo el programa, Señor, que usted agendó, Señor. Le agradezco porque usted ha cuidado, Señor, de la vida del pastor Choi, Señor, su llegar, también su retorno, Señor. Le agradezco porque esta semana ha sido de gran bendición para los hermanos, Señor, también los hermanos nuevos y también, Señor, las visitas, Señor, los invitados han podido escuchar la palabra, Señor. Gracias, Padre, porque usted pone la palabra en el corazón de los hermanos, Señor, para que la palabra pueda trabajar, Señor, trayendo fuerza, trayendo esperanza también, Señor, fortaleciendo, poniendo, Señor, el anhelo, Señor, de compartir, Señor, su evangelio. Gracias, Padre, le doy, Señor, porque esta mañana, Señor, de culto, usted está permitiendo también, Señor, los hermanos puedan llegar, Señor, puedan también conectarse por medio de las redes sociales, para que puedan, Señor, seguir, Padre, puedan tener también la oportunidad, Señor, de escuchar, Señor, este mensaje, Señor, que pastor esta mañana, Señor, prepara para nuestros corazones, Señor. Le agradezco, Padre, por la salud de los hermanos, porque usted no ha dejado, Señor, en ningún momento desamparado a su pueblo, a sus hijos, Señor. Gracias, Dios mío, porque también hoy, Señor, podemos compartir con los hermanos, tener la comunión, Señor, alabar juntos. Gracias, Padre, le doy una vez más, Señor, esta mañana, en este culto, Señor, usted pueda dirigirlo, Señor, conforme a su voluntad, Padre. En el nombre de Jesús oramos todo esto. Amén. Sí, muchas gracias. Y por la gracia de Dios, tenemos el servicio dominical esta mañana. Hemos tenido diferentes actividades, ¿sí? Con las diferentes áreas. Dios nos ha permitido avanzar. Y bueno, en esta mañana quiero invitar a todos los hermanos presentes, quien quiere compartir su testimonio. Hay un poco de tiempo antes de pasar al tiempo de las presentaciones. Adelante, hermano. Hermanos, muy buenos días. Los saludo con la paz de nuestro Señor Jesucristo. En varias oportunidades quería pasar al frente, pero no es que tenga miedo, ¿no? Pero la verdad es que todos nosotros pasamos por situaciones que realmente nos preocupa. Pero si nosotros primeramente colocamos en primer lugar a Dios sobre todas las cosas del mundo, todos los problemas se solucionan. Mi testimonio es Sobre la cuestión de mi trabajo, ustedes ya me conocen, yo soy médico veterinario y este año 2024 me presenté para la docencia en 3 universidades. Realmente tenía todos los éxitos para poder ganar. Mi currículum vitae, la experiencia de años de docencia. Tengo ya 40 años de servicio como profesional en toda Bolivia. Entonces presenté, pero las cosas de este mundo siempre prevalecen. Yo sé que había ganado, pero en nuestro país siempre hay esta situación de que si no hay soborno, no ganas. Y esto he visto ocularmente que en las casas superiores de estudios, tanto en estatales y en las privadas, hay soborno. Pero yo estoy en una universidad privada, ya estoy trabajando. Esto es por la bendición y por la gracia de nuestro Señor Jesucristo, porque como decía César, primero está Dios y después las cosas de este mundo. Les invito a que abran el libro, el Antiguo Testamento, Jeremías, capítulo 17, por favor. Jeremías capítulo 17, versículo 17, 7. Bendito el varón que confía en Jehová y cuya confianza es Jehová. Y es precisamente esto lo que nosotros debemos confiar, es primero en Dios y después en las cosas de este mundo, porque muchos de nosotros confiamos en nosotros, como dice, yo lo voy a hacer, pero estamos muy equivocados, porque debemos abrir ampliamente nuestro corazón para colocar toda nuestra confianza en nuestro Señor Jesucristo. En el mismo capítulo, versículo 9, engañoso es el corazón más que todas las cosas y perverso, ¿quién lo conocerá? Y esto es verdad, hermanos. A veces lo que sale de la boca sale del corazón. Y esto, en este versículo nosotros debemos confiar plenamente, porque muchas veces nosotros pensamos, ¿no? A través de nuestro pensamiento, decimos, no, yo voy todos los domingos, doy mi diezmo, doy mis todo lo que necesita la iglesia, pero lo que Dios mira, hermanos y hermanos, no es la parte de nuestro pensamiento, sino lo que Dios mira es el núcleo de nuestro corazón, porque primeramente nosotros debemos colocar sobre todas las cosas a Dios, porque lo que es imposible, esto indica en la Biblia, no sé el libro, lo que es imposible para el hombre es posible para Dios. El mismo capítulo, versículo 10, dice, ¿no? Yo Jehová, que escudriño la mente, que pruebo el corazón, para dar a cada uno según su camino, según el fruto de su obra. Y esto es verdad, hermanos. Dios sabe que evidente qué pensamientos, qué ideas nosotros tenemos primeramente. A veces nos abocamos en nuestro pensamiento y dicen, no, yo lo voy a hacer esto, yo voy a hacer esto. No, hermanos, estamos muy equivocados, porque nosotros debemos colocar primero a Dios sobre todas las cosas. Gracias, hermanos. Esto es mi testimonio por ahora, y en otra oportunidad voy a hablar de muchos aspectos, eventos que yo he pasado en mi vida, porque trabajé en todo Bolivia, y esto, prácticamente mi testimonio es para escribirlo, ¿no? Porque yo pasé momentos difíciles, Pero colocando toda mi confianza en Dios, nunca me ha faltado el pan de cada día y nunca, digo esto, nunca me ha faltado un trabajo en los 9 departamentos que yo he trabajado. Doy gracias a Dios y este es mi testimonio, hermano. Muchas gracias. Sí, muchas gracias. ¿Alguien más esta mañana desea compartir su testimonio? Por la gracia de Dios hemos tenido la visita del pastor, ¿no?, de Corea del Sur, y desde el día 20, ¿sí?, llegó realizando diferentes actividades aquí en Bolivia, en Santa Cruz, ya luego aquí en La Paz, ¿no? Y aunque cuando llega un siervo, ¿no?, es un poco complicado a veces por cuestión de la altura más que todo, pero gracias a Dios el pastor estaba muy bien, ¿sí?, de salud, podía participar como tranquilamente en cada actividad. De la misma manera, ¿no?, estaba el censo, ¿sí? Esto ha restringido muchas cosas, pero por la gracia de Dios también, ¿no?, aquí en La Paz se han abierto varias puertas, ¿sí? Con tranquilidad se han realizado tanto el seminario aquí, ¿no?, en la iglesia, aquí en el centro, también la inauguración allá en San Pedro, aunque habían muchas noticias, ¿no?, por las autoridades decían, no, que no se va a poder realizar porque por el auto de buen gobierno y cosas así, hacía mucho que pensar, ¿no? Pero yendo al lugar, como que nada de eso estaban comentando, ¿no? Solamente eran rumores nomás que salían. Y al final, ¿no?, todo se realizaba de manera tranquila, yo veía, ¿no?, cómo Dios preparó. Hasta en la reunión que se tuvo, ¿no?, con las autoridades, el pastor compartía el evangelio, expresaba, ¿no?, el corazón de Dios. Entonces yo les pido que puedan orar, ¿sí?, por estas autoridades, para que ellos también reciban la salvación, ¿sí? Aunque una de las autoridades le expresaba, ¿no?, al pastor le decía, yo participé de manera virtual algunas actividades que la iglesia realiza en Perú y en otras más. Entonces para nosotros escuchar eso era como algo bueno, ¿no? Porque aunque de manera virtual, ellos están siguiendo, ¿sí? Están escuchando, están conociendo el trabajo de la iglesia, ¿sí? Por eso estaba muy agradecido a Dios, hermanos. Ahora también se vienen más pastores aquí a Bolivia, ¿sí? Y oremos a Dios para que Dios nos permita pasar un tiempo más agradable y que Dios trabaje. Amén, hermanos. Esta mañana, hermanos, ¿quién quiere compartir su testimonio? Adelante, evangelista. Una vez más voy a invitar aquí a los hermanos, por favor. Aquí adelante hay bastante espacio. Y también voy a pedirles que puedan ir apagando sus celulares o ponerlos en modo silencio. Buenos días, hermanos, hermanas. Yo también quiero agradecer al Señor. Vamos a buscar San Juan 6:40. San Juan 6:40 dice, ¿no? Y esta es la voluntad del que me ha enviado, que todo aquel que vea al Hijo y cree en Él tenga vida eterna. Y Él le resucitará, y yo le resucitaré en el día postrero. Y tengo mucho agradecimiento también por la visita del pastor Choi, ¿no? Porque nosotros también podíamos escuchar la palabra de Dios y me liberaba muchas cosas en mi corazón, de mi vida cotidiana de familiar, ¿no? En mi corazón. Entonces el pastor, ¿no? Como aparte, ¿no? Por la gracia de Dios, tenía reunión con los ministros. 3 reuniones hubo por la gracia de Dios. Entonces en el cual yo también como me conectaba mi corazón con el testimonio del pastor, ¿no? El pastor toda su vida nos compartía cómo Dios trabajaba, cómo pasaba también las dificultades, situaciones. Hasta en algún momento él se quebraba su corazón, porque yo también me estaba conectando, ¿no? Porque yo también pienso lo mismo, ¿no? Porque yo también tengo hijos. Entonces yo no sé mañana cómo van a ser ellos, así pensaba, ¿no? Y el pastor todo, hasta sus debilidades, él compartía con nosotros. Entonces, y cuán importante era conversar dentro de un matrimonio, comunicación, ¿no? Que es lo que carecemos normalmente en nuestras vidas. Entonces, y eso genera problemas. Por malos entendimientos, aún con otras personas, por no solamente por no expresar el corazón o lo que siente, o simplemente por no preguntar, se genera problema y eso causa un caos en el corazón. Por lo tanto, no puede fluir unos con otros, ¿cierto? Entonces eso pasaba en mi vida, ¿no? En mi entorno y en mi familia, no pensando en el futuro también de mis hijos o de mi matrimonio. Muchas cosas nosotros anhelamos, pero no pensamos el otro corazón, ¿no? Entonces, de mis hijos también, hasta ahora yo no tengo problemas más, o sea, grandes, así yo pensaba. ¿Cómo será mañana, no? Ahora son chicos, pero mañana serán más jóvenes. Luego, ¿cómo será? Así pensaba. El pastor compartía hasta de su hijo, ¿no? ¿Por qué no cambias de trabajo? Mira, a mí me das $8, mis compañeros traen $20 para comer una hamburguesa o algo, pero nosotros no. Entonces, cambia de trabajo así, ¿no? Antes era más cómodo nuestra vida, podíamos compartir, tú trabajabas, ganabas, nos dabas dinero, así. Le decía, dice su hijo, y hasta no quiero vivir este camino así. Entonces el pastor compartía, ¿no? Finalmente, ese su hijo vivía aparte por estudio y eso, y hasta se fue de la iglesia. Imaginaba mi vida, ¿no? Como de qué años, así de repente, así yo entraba en ese trance, ¿no? De pensamientos. Entonces, ay, Señor, de verdad, ¿qué puedo hacer yo para ellos? Más que tener la esperanza y confianza en la iglesia nomás. Yo no puedo hacer nada así. Por eso hoy en día del pastor su hijo es siervo de Dios en Estados Unidos y también tiene situación, dificultad. Entonces él decía, papá, recuerdo cómo tú vivías en aquellos tiempos, dice, ¿no? Entonces él lloraba porque no fue en vano todo lo que yo pasé en mi vida, mi situación, mi dificultad, mi hijo veía, dice, pero ahora para su hijo es fortaleza, esa vida que antes tenían. Y ahora sí o sí, ¿verdad? Los hijos aprenden, ¿no? Por eso me daba gozo y agradecimiento en mi corazón. Mis hijos también sí o sí están aprendiendo en la iglesia. Mi vida también desde joven, ¿no? Como contaba el evangelista Justo de Santa Cruz, nosotros estamos desde el cuarto anillo, desde el inicio casi de Santa Cruz. Entonces vemos todo cómo Dios ha trabajado. Mientras compartía el evangelista, yo lo vivía. Entonces tenía arrepentimiento también en mi corazón, porque muchas etapas también ha habido en mi vida, ¿no? Por confiar en mí mismo, por creer en mí mismo, o por no confiar en Dios, por tener desconfianza, así muchas cosas en tanto tiempo, ¿cierto? Entonces son muchas etapas de mi vida también, en mi vida espiritual, en mi vida de creencia, ¿no? Había muchas flaquezas también, donde finalmente siempre Dios ha guardado mi corazón. Realmente yo no tengo nada bueno, más que solamente agarrarme de Jesucristo, nada más, de la iglesia, de los siervos. Intervención también, a veces no me gusta, pero es muy necesario. Cada vez que me equivoco, puedo recibir como exhortación o corrección. No es una exhortación para que muera, sino para que despierte, ¿no? Tenga sensibilidad, porque yo no lo tengo. Entonces, eso Dios quiere hacer así. Por eso, por la visita de los siervos que estaban aquí, yo vivía feliz, ¿no? Estaba feliz, agradecida, también pensando, qué cansada también, ¿no? Pero mi corazón contento, ¿no? Viviendo de cómo Dios trabaja ahora también en mi vida, así, ¿no? Entonces, así, hermanos, ¿no? Como nuestra iglesia de Santa Cruz es grande, ¿cierto? Ustedes lo conocen, es muy hermoso. Todo eso no fue así, ¿verdad? Antes era un campo abandonado, ¿cierto? Pero ahora es hermoso, ¿sí? Nosotros teníamos que trabajar ladrillo por ladrillo, teníamos que estar en culto debajo del sol, debajo de las estrellas, pero éramos felices. Éramos uno los hermanos, aunque algunos también habían que murmuraban, renegaban, no se unían el corazón, pero tampoco querían quedar atrás, así que a la fuerza se unían los hermanos, así, ¿no? Después de sus trabajos venían a trabajar los hermanos, en las noches, así era. Ahora también, ¿no? Vamos a tener un edificio, una casa. También estoy orando a Dios, yo no he ofrendado, ¿no? Le estoy pidiendo a Dios que me permita El Dios de ayer, el Dios es lo mismo ahora también. ¿Por qué no me das así? Yo le estaba reclamando estos días a Dios, dame mi ofrenda así, ¿no? Así pensaba, aún poco, aún mucho, no importa, la cosa es ser partícipe así. Entonces, eso es lo que estaba viviendo estos días, hermanos, cuando compartía el pastor Choi su vida, su corazón, me daba mucha esperanza en mi corazón y descanso y libertad, ¿no? Me liberaba de muchos pensamientos así en mi vida, ¿no? Entonces, esa esperanza me siembra, ¿no? El siervo, la palabra en mi vida, ¿no? Así, la voluntad de Dios es que crea en el que Él ha enviado, nada más en Jesucristo. Porque ser humano solo decepciona, ¿verdad? Esperar en mí mismo. A veces yo me he sufrido por querer agradarme a mí mismo, no queriendo agradar a Dios, ¿no? Por mirarme a mí mismo. Muchas veces he sufrido también, hermanos, ¿no? Entonces, pero lo que Dios quiere, la voluntad de Dios es que yo pueda creer en Él nada más, y de esa manera yo tengo fuerza en mi corazón y alegría ante cualquier situación. Por eso veo que Dios, pues yo le digo a Dios, Dios, aunque esté endemoniada, tú no me dejas así, ¿no? Tanto me amas así, aunque me endemonio, me vuelvo loca, pero tú no me dejas así, ¿no? Por eso me siento agradecida con Dios, hermanos, ¿no? Por la iglesia, por los siervos también, ¿no? Que es necesario en mi vida también, ¿verdad? Para mi vida de creencia. Eso quería compartir, hermanos. Muchas gracias. Sí, muchas gracias. En esta mañana voy a invitar al coro Nueva Alegría. Ellos nos van a cantar dos alabanzas. El himno número 21, proclamaré a todo el mundo, y el himno número 23, dulces melodías cantaré. De la misma manera quiero extender un saludo a todos los hermanos que están escuchando y siguiendo la transmisión a través de Jerusalén Radio en Bolivia. Y de la misma manera a los hermanos que están siguiendo la transmisión a través de las redes sociales. Vamos a recibir por favor con fuertes aplausos al coro Nueva Alegría. Dulces melodías cantaré y alabanzas al Señor. No temas, contigo estará el Señor con su amor. Cristo, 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 mi Señor de amor, llena mis anhelos, me mantiene cantando. Mi corazón tenía dolor por culpa de mi maldad, pero por el amor de la cruz esperanza tengo yo. Cristo, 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 mi Señor de amor, llena mis anhelos, me mantiene Salvo soy. Por la gracia de Jesucristo, su Hijo por siempre yo soy. Salvo yo soy por la sangre del Cordero. Perdón tengo yo y su Hijo por siempre yo soy. No sé cómo expresar el gozo que tengo en Cristo Jesús. La mano de Cristo me guía, Él siempre conmigo está. Salvo yo soy por la sangre del Cordero. Perdón tengo yo y su Hijo por siempre yo soy. En mi corazón está Cristo, es mi amado Salvador. Alabaré eternamente el gran amor de mi Señor. Salvo yo soy por la sangre del Cordero. Perdón tengo yo y su Hijo por siempre yo soy. Saludo. Sí, muchas gracias al Coro Nueva Alegría. Antes de invitar al pastor, quiero mostrarles el video promocional de CLF de Houston y México. Houston inicia el del 1 al 4 de abril y México del 28 al 31 de marzo, ¿sí? Entonces, juntos podemos ver este video, por favor. Salvo Celebremos juntos la Pascua. Misión Buenas Nuevas extiende una invitación al retiro latinoamericano con el pastor Oxo Park. Se llevará a cabo del 28 al 31 de marzo en la Universidad Justo Sierra 100 metros. Podrás disfrutar de las presentaciones del galardonado Coro y Orquesta Gracias. Para mayor información, contáctanos al teléfono o correo que aparece en pantalla. Ven y descubre la felicidad y el descanso en este retiro latinoamericano. Únete a este tiempo colmado de la palabra de Dios. Días, hermanas, hermanos. Askialwa kipanaykullakanaki. Chanta chayta rikuspa chay wawasta chay allin k'acha kasqankuta chay runas warminkupaj jina paykuna chijllasqanku chijllaytawantaj paykunapaj nispa. Chanta Jehová nisqa mana espirituy kay runawan ajina kikin jina kanmanchu imaraykuchus pay aycha cuerpopi chay kawsaynin kasqa pachaj días jina watas jina. Chanta jatuchej runas kallasqataj kay jallp'a patapi chay chanta paykuna chay chamuytawan chay warmi wawaswan wawasniyoj ima ruwasqanku ajinata ñawpaj tiempopi pasasqa chanta chay Jehová rikhuytawan chay rikhuspa allin jatun maldadesnin kay runaspata kasqa kay sonqonmantataj tukuy piensasqanku allin mallata piensaspa kasqanku. Chanta arrepentikusqa Jehová ruwasqanta kay jallp'a patapi chay runata chanta sonqonpi nanasqa chanta Jehová nisqa kay jallp'a patamanta tukuy runasta imanaymantaj tukuy ruwasqayta chanta chay p'esqostapis phawajkunatapis chay tukuy animalestapis tukuy runatapis ruwasqayta arrepientikuni ruwasqaymanta nispa. Chanta kay Noeri gracianta Dios tatajta Jehová Dios tatajta jap'isqa. Qankuna manachu visitankichis visitaspa kankichis llajtaykichista kay Semana Santapi visitaspa kan familianta chanta familianwan parlarikuspa chay papasusnin campopi jina kashanku chayri chanta jovenesta kaypi ari kashanku chanta chay papasusninku chay ñawpaj mana rikhuy mana munankuchu saqeyta chay chajranta uywantapis chaypi tranquilolla kaspa jina tiyakuspa uywaykunaswan tukuy ima ajinata kawsaspa kanku. Noqapis wawallaraj kashajtiy campollapitaj noqa kawsakorqani chanta manas jina kaspa jinanchu chay capital Seulmanta chay jamuytawan allin k'acha ropanpis p'achanpis allin sumaj kay kawsakuna kay campopiri aswan sumaj chanta sonqonpipis allin sumaj pero chay llajtasmanta chayanku campoman chay aunque kapunpis tukuy ima chay pero chay kawsaynin allin mich'a allin sonqonpi tukuy imatapis chay wisanman astawan junt'achiyman pero. Campopiri tukuy ima wañuchispa uj wallpatapis imatapis qorispa kanku. Kay Semana Santa nejta parlarishanchis chay jinata visitaj kasqanku wakinkuna familiankuman chanta chay censopis pasanña chay kay askha iglesiapi tiyakuyku chanta uj señora jamuspa karqa chanta tapuwarqayku imatataj allinta tapuspa kawan nispa ajinata ruwanan tiyan nispa nin chanta tukuy imata tapushawan chanta noqayku chanta mashkhatataj gananki nispa niwarqa chanta noqa willanay karqa mashkhatachus ganani chaytapis noqa millon dólares noqa ganani Dios tata qoway tukuy imatapis qowan nispa chanta kutichispa ajinata tapuykunasninta chay señora ah gracias qankuna sumaj kutichiwankichis nispa nerqa. Chanta kay semanapi pastor Choy nisqa chamuspa karqa chay Santa Cruz llajtaman chay 24 tutamanta chay tutamantapacha pusaspa kayku conferenciaman karqa chanta comunión ministrosman chanta culto unido kallarqataj Santa Cruzpi chanta tutamanta llojs manas puñuspa jinaraykuchu chanta Patacamayaman rillaraykutaj graduación karqa chay Patacamayapi chanta kutimuspa reunionman ministroswan chanta seminario tutapi karqa chanta chay kutimunaykama. Chay desmayapuspa jinaña karqani Andrés. Chay pastor chay paychu 65 watasniyoj kan. Noqa rikuy atini kay evangeliota apaspa chay sonqonpi jap'in kallpata chayrayku Dios tata pasaspa chay pastor Choywan Dios tata kicharispa kan jatun chay régimen penitenciariopi tukuy autoridades rikuspa kanku llank'asqasniykuta chanta payqa testificasharqa chay autoridadman chay régimen penitenciariomanta agradecespa karqayku noqaykuta chay violencia chay carcelpi juch'uyman tukuspa kaj chay cambiasqa kasqanku uyariytawan tukuy carcelpi chay programata pay munan churayta tukuy carcelesman chanta tiempo pasasqanmantawan chay runas carcel ukhupi kaspa astawan uyariy munanku chayrayku allin agradecesqa kasharqayku kay seminario biblicopis hermanos tukuy familiaspis invitaspa uyarispa khuska evangeliota chanta sapa kuti jap'eqa ruwaspa chay eventostapis allin jatun noqapaj allin jatun tiyan as matikuna jina noqapi mana qankuna piensankichis mana interesniy kapusunchis qankunapaj ichari iglesia ruwan mayqen actividadtapis eventotapis chay noqapaj allin llasa jina q'epi jina kan noqapi imataj chay kanman hermanos mana kanchu qolqe mana apoyo kanchu chaypis tiyallantaj aswan difícil noqapaj kaspa jinan allin noqaykuwan khuska preparanku chaykuna kay encargado kay hermano piensan. Piensayninpi jap'in, chay piensayninwan dirigen chay ministro chay encargado, chay piensasqanman jina dirigen ajinata dirigen chay chay aswan dificultad noqapaj sapa kuti chocaspa kayku khuska noqayku kaspa arí arí kusalla amen nispa pero ukhupi tiyan uj guerra jina chocan uj piensayllapi chay ministro chay piensaspa chay hermano parlaspapis parlaspapis imatataj rikuy atinchis mana yaykunchu ni uj palabrapis kay runaman noqayku parlashaykupis khuska purishaykupis khuska pero ni uj palabrapis yaykunchu sonqonman kay imaynatataj yachasqayku pastor mana kanchu chay ruwakusqan chay chanta watejmanta parlan ujchachakunku watejmanta chanta chanta imatataj rikuy atinchis uj piensayta jap'isqa chay hermano chay piensasqan dirigishan chay hermanota chay runata imaraykuchus mana palabra payman yaykusqachu chayrayku chay aswan chay mana qolqechu mana materialeschu mana runaschu kanchu manachu chay chaypis afectan ichari pero aswan aswan as problema jina chay imataj entiendey atinkichis hermanos noqaypata kuraj ajina dificultadniy chay hermano paypaj piensasqanta jap'eqan chanta puriykupis khuska parlariykupis coordinaspapis kayku pero kawsayninpi piensasqan guian chay notakun chay hermano mana uyarinchu nimatapis uj horapi noqayku parlaspa kayku pitaj kawsayninta guiaspa kan piensaynin guiaspa kan dirigispa ashkha runasman compartispa kayku palabranta Dios Tatata Dios Tata poderniyoj pitaj mana yachanchu pitaj mana creenchu kaypi Dios Tata omnipotente nisqa omnipotente ima niytataj munan tukuy imatapis ruway atin Dios Tata atiyniyoj ima niytataj munan tukuy imatapis ruway atin Dios Tata dueño noqanchispata kawsayninchikmanta paymanta kawsayninchis depende tukuy imatapis atikun pay mana yanapawanchu fracasanqa pay yanapawan lograsqa paywan problemasta sufrenqa pay yanapawan pay tukuy imatapis ñawpajman rinqa paymanta dependen chayta yachaspa chay noqanchismanta chay piensasqanchista wich'uspa vaciaspa entonces Dios tata dirigenqa noqanchista jap'eqaspa uyarispa jap'eqaspa chayta tukuy problemapis solucionakonqa tukuy imapis sumaj triunfakonqa chay kawsay atikonqa amen chay kamallachus mana amen nispaspa imaynatataj parlay atin Dios Tataj contranpi Dios Tata poderniyoj hermano chayrayku jap'eqaspa kawsayni guianta Dios Tatajta imataj kanqa kanqa chay resultado nisqa chay obran Dios Tatajta kanqa kawsayninchispi problema imataj chay uyarispa chay palabranta Dios Tatajta uj rato amen aleluya arí noqapis jap'eqasaj chay ñawpajman Dios Tata dueño Dios Tata poderoso atiyniyoj uyarisaj chanta uj tiempomantawan Satanaspis llank'ay qallarin imaynatataj llank'an tukuy imamanta Satanás imataj chay mana uyarinanta munanchu palabranta Dios Tatajta uyarinanta kay paqarinpi qhellapis kachun inutilpis kachun aycha cuerpopis kawsaj kachun imaynapis kachun kunan tukuy runas uyarispa palabrata creespa palabranta Dios Tatajta chay ratupi tukuy imapis cambianqa waj runa pero Satanás yachan. Kay runa creen, aceptan palabranta Dios Tatajta, Dios Tata llank'anqa jatunmanta chayta yachan. Sajra llank'an, imaynatataj llank'an? Kutichin pejtun chay palabranta Dios Tata chanta imatataj pay munan kutirichin piensasqanchista pay munan aceptananchista chanta aceptaspa piensayninchista Satanás aswan dirigiy qallarin cheqanmanta. Chayrayku sajra confiachiwan noqa kikinpi. Qankunapis confiankichis qankuna kikinpi askhapis uj chiquitanpis kachun confiankichis qankunapi chay chay fácil Satanás. Imataj fácil? Chay Satanaspata instrumento hina kana allin fácil. A ver, qhawarisunchis San Juan libropi, San Juan nisqa 13pi kaypi sajra imaynatataq engañaspa kan Judas Iscarioteta kaypi explicawanchis San Juan 15pi parlasawanchis San Juan 15 ujmantapacha ñawirisaq. Ya ñawirisaq niraj Pascua chamusajtin chay fiesta kananpi chay Jesús chaypi kasarqa chanta imaynatacha munakusqa paykuna kay mundo ukhupi kawsajkunata munakuspa kasqa wiñay wiñaypaj. Chay Jesuspata chamusqaña chay hora chayta yachaspa chay parlarikuspa discipulosninman kay Jesús noqa wañusajña cruzpi nispa chay voluntadnin Dios Tatajta tukuy runaspis mana atinchu juchankuta pichayta mayllayta chayrayku munakuwasqanchisrayku noqanchista kachamusqa Jesucristo wawanta Dios Tata. Chayrayku Jesucristo chamuspa kay pachaman noqanchispata juchanchista q'epirikusqa tukuysninta chanta chay wañunan karqa pagananpaj kay juchanchisnejta chanta pay wañuspa juchanchisnejta crucificakuspa chaypi noqanchista salvawanchis. Chaypi noqanchis creenanchis tiyan chay wañuynin Jesucristonejta noqanchis creesqanchisrayku juchanchis manaña kasqanta entonces chay bendición Dios Tatajta jap'eqana achay chay chayrayku Jesucristopi ajinata chamuspa kasqa chay hora. Kaypi nisan pay munakusqa nin tukuy noqanchista kay mundo ukhupi munakuwasqanchis wiñay wiñaykama. Chayrayku Jesús nisqa qankuna wañunaykichis karqa qankuna juchallinkichis qankuna ch'ichis karqankichis chayrayku qankuna parlankichis chay ch'ichi karqa allin ch'ichi karqa. Chayrayku kay sonqonchispi ajina kanman chanta pillapis rikhunman sonqonchis chay mana atinmanchu karqa respetayta tukuypis ch'ichi millay chayrayku tukuypis thoqyaspapis hina kawsanman noqanchis chayrayku noqanchis pakaspa ni pipis yachay atinchu Dios Tatalla yachan chayrayku Dios Tata wañunan chayrayku noqanchista munakuwasqanchisrayku chay Jesucristo nejta chay munakuyninta chay mayllaspa tukuy juchanchista munakuwasqanchis wiñay wiñaykama. Ajinata qelqasqa kashan kay ujpi ichari Bibliaykichispipis ajinachu qelqasqa kashan munakuynin Dios Tatajta qelqasqa kashan ajina mayk'ajkama wiñay wiñaypaj. Chay munakuyninpi rikuyman atinchis sajrapis kachun, adulteropis kachun, asesinopis kachun, wañuchejpis kachun, imallapis kachun. Chay juchatapis pay q'epirikuspa chaypi pay wañunan karqa chayrayku noqanchis bendicionninta Dios Tatajta jap'erqanchis. Qankuna arrepientekuspa cambiaspa chay sonqoykichis chay munakuyninta Jesucristo jap'eqaspa chayrayku sirvispa chay Señorpaj jap'enqa. Chay munakuyninta Jesucristojta pay willaspa kan. Mana kaypi kanchu kaypi mana kanchu chay hipócrita nisqa. Cheqanmanta ajinata parlaspa kanqa munakuyninta Dios Tatajta uyarinkichejchu manachu uyarinkichej? Qankuna uyarinkichejchu chay chijllaynin ujpi entiendey atinkichejchu? Chay discipulosnin Jesucristojta uyarirqankutaj cenaspa kasharqanku chantá parlasqanku chantá compartispa kasqa Jesús chantá ni uj horatapis ni uj diatapis chay chijllaynin iskaypi maskha tiempotaj pasaspa kasqa hermano chay versículo ujpi chay cenaspa Dios tata munakusunkichej qankunata qankuna digno kankichej munakuyninmanta. Pero Dios tata munakusunkichej qankunata ama preocupaychis sajrapis kachun llullakojpis kachun chay suwapis kachun chay adulteropis kanman asesinatopis kanman imallapis kachun tukuy juchaykichista q'epirichispa Jesucristopi pay wañonqa pay wañojtin chay cruzpi chay tukuy juchaykita pay apakaponqa chay munakuynin Dios tatajta jatun pay atin pichayta llimphuchayta ajinata pay munakun qankunata ajinata chay versículo 1pi chay chijllaynin ujpi parlasan mana uj horallachu kanman chayri uj segundo jinalla uj chay iskay chijllaynin iskaypi ima nisanta cenaspa cenaspa kasqanku chantá diablo churasqa Judas Iscariotepi sonqonpi Jesusta entregananpaj chay Jesusta Jesús parlasarqa munakuyninmanta Dios tatajta chantá Jesús uyarispa sajrapis Satanás imatataj ruwasan diablopis llank'asallantaj ama paypu uyarinanchu karqa chay palabranta Dios tatajta chay discipulosnin uyarenqanku palabranta Dios tataj chay uyarenqanku entonces chay palabra llank'aspa kanqa charay chay discipulospi palabran yaykuspa chay noqa carnal kani noqa juchallini noqa sajra kani chayta uyarispa pero uyarispa palabranta Dios tatajta imanintaj ajina kasqanmantapis pay munakuwanchis noqanchista imaynatataj wañuchispa kanman Dios tata munakuspa kawanchis noqanchista chayrayku kay palabra llank'aspa kanqa kawsayninchispi imaraykutaj ñawpajta condenakuspa karqa pero imaynatataj Dios tata munakuwanchis chay juchastapis Jesucristo mayllanñachu manachu mayllanña llimphuchanña chayrayku chay guiaspa kanman chay discipuloswan chay noqa noqa jap'eqanay karqa kay castigota chay ujinamanta gracias Dios tatay gracias Señor Jesucristo noqa wañunay karqa gracias Señor qan munakuwanki chantá agradecespa qankunajta kaponqa agradecimiento chay munakuynin chay Dios tatajta dirigispa kanqa kawsayniykichista pero ujpi chantá chay chijllaynin iskaypi uj rato chay chijllaynin iskaypitaj llojsimun chay mikhusarqanku tarde ladopi chay diablo llank'allaytataj munan kawsayninchispi imaynatataj munan llank'ayta ñawpajmantapacha qan adulterio qan suway qan wañuchiy ma ajinatachu ajinata parlan paypis allin inteligente astuto imanintaj imanintaj imaynatataj engañan imaynatataj llank'an sonqonchispi kay sajra churasqaña sonqonpi Judas Iscariotespata Judas Iscariote kay Bibliapi nin churasqa nin churasqa imatataj churasqa imatataj churasqa sonqonpi imatataj churasqa imatataj churasqa hermanos chay ratopipis watejmanta kay palabrata yachallanchistaj yachanchisña kay palabrata pastor chayta nenqa pero churan imatataj ima piensaytataj churan imatataj ruwan chay Judas Iscariote uyarispa imatataj ruwan imatataj ruwan qan imatataj ruwanki. Razonniyki tiyapusunki. Chantá aceptaspa ñawpajmantapacha noqa nini parlaychis Diostataj contrapi pitaj parlanqa imatataj askha watasta iglesiaman rispa imatataj yanapan imatataj uyarisqa Dios tatamanta Dios tataman uyarisqa chanta Satanás churan imatataj churan watasta iglesiapi congregaspa kunankama mana kawsaynin cambianchu qhasilla iglesia mana Dios tata mana yanapawanqachu qankuna uyarinkichis aceptaspa chanta Satanás imanitaj ciertochu cierto sina chanta ya ripuy iglesiamanta insultay chanta parlay qallarin mana cuenta qokuspa kay sajra churasqa pay churasqa sonqonchisman icharí chayrayku tukuy Satanás churaspa sonqonchisman qan aceptankichu manachu tukuy imatachu aceptanki q'altuntachu qampis piensanki uj lucha tiyan icharí mana rich'arikuwanchu Judas Iscariotepis ñawpajpi vende maestroykita imaynatataj aceptanqa chayta aceptaspa maestronta vendespa entonces Satanás trabajarqa Judas Iscariote pero mas sumaj pero Satanás churay munan imatataj churay munan vendey chay maestroykita imaynatataj noqa vendesaj maestroyta yachachiyniyta qan yachankichu allin milagros churarqa ruwarqachu manachu arí noqa ruwani chay demoniostapis wich'uspa karqa onqosqakunatapis sanacharqa wañojtapis resucitacharqa entonces qan vendenki chay yachachiyniykita chay soldados manachu llojsimun llojsimonqa sina Judas Iscariote arí manachu entonces Judas Iscariote piensanchu manachu noqa rikuni ashkha milagros ruwan demoniostapis wich'un imaynatataj mana ruwanmanchu ruwanqa arí razonniyoj sina kan chanta Judas Iscariote aceptan imatataj aceptan chay piensayta chanta chay vendespa noqa ganasaj chay qolqeta noqa mana noqapajchu chay qolqe kanqa sino Jesucristopaj noqa utilizasaj chanta noqa Jesucristowan noqa mikhunata mikhusaj khuska noqa rantisaj mikhunastapis mikhusaj nispa allinchu manachu kaspa jina ari allinpis kanman jina ajinata sajra churaspa kan y engañaytawan qallarin chayrayku aceptaspa Judas Iscariote guiasqa karqa imatataj guiasqa karqa imanaytataj munan guiasqa chay piensayta kay Judas Iscariote creen imatataj creen chay piensasqay noqaypata pejtataj noqajta mana piensanchu Satanaspata nisqa noqaypata chay piensasqay noqapaj chanta pay aceptaspa chay sajrata engañaspa guiaspa chay instrumentonta jina Satanaspata Judas Iscariote ni uj ratitutapis mana pay piensay atinchu noqa instrumenton kashani sajrajta ajinatachu piensan imaraykuchus chay piensasqay encajay aceptan chay pensamientota tukuypis ajinata creenku chay piensasqay Judas Iscariote aceptaspa chay piensasqanta chay chay sajrajta sajra engañasawan chay piensasqanta chay sajrajta noqa vendespa kani mana sirvinchu wich'uspa kan icharí condenawan allin sajra kani noqa vendespa kani allin sajra kani Jesucristo wañun noqanejta chay yachachiyniy cruzpiña crucificasqa noqapis wañunay karqa chay ratopi mana noqaypatachu piensasqaychu sajrata chay piensa Satanaspata ajinata pay piensarikunman karqa chay Judas Iscariote pay mana piensaspa chayta entonces pay imaynatataj piensarqa imaynatataj yuyarqa noqaypata nispa chayrayku wañuchikusqa jach'api jina. Chayrayku pay piensan, noqaypata kay pensamiento nispa jinata piensan. Chayrayku kaypipis hermanos jamunkichis uyarispa kay palabrata, sajrapis kikillantataj engañayta munan. Imaynatataj engañay munan? Primeritupi confiachin qan kikinpi. Imatataj ruwan Satanás? Confiachispa kan qan kikinpi. Chayrayku fácil creena mayqen piensasqallatapis achay noqaypata aceptaspa kan. Confiachispa kan, ajinata sajra llank'aspa kan, hermanos. ¿Entiendeyta atinkichis, hermanos? Chayta entiendeyta atinkichis, hermanos. Chayta rikuyta atinkichis, chayri qankunapis imaynatapis ruwaspa iglesiapi chay imataj aswan dificultad chay hermano guiasqa kashan chay piensasqanrayku piensayninwan chanta parlaspa pero ma yaykunchu, ma aceptanchu chay pensamiento guiaspa kan. Noqapis askha kutita compartispa kay palabranta Diostajta kay evangeliota predicaspa Señor Jesucristo imatataj Señor Jesucristo Salvador. Pitaj mana rejsinchu Jesucristo Salvador. Jesucristo noqanchispata Salvadorninchis chayri imatataj salvawarqanchis noqanchismanta. Jesucristo imatataj salvawarqanchis noqanchista chay juchanchismanta. Noqanchis compartispa uj runa ma yachanchu nadayta chay mayupi awqakushan chanta pay salvakuy munashan pay wañunqa pero uj sumaj yachan nadayta chay rescataspa kanqa. Chantari chayta parlan. Imatataj parlan? Chay runa rescatasqa kasqa. Imaymantataj rescatasqa kasqa? Yakumanta. Imaraykuchus yakupi kasharqa wañupusharqaña. Pay kikinmanta matarqachu. Chayrayku pay kallpanta astawan wich'uspa chanta awqakusharqa. Pero allin sumaj yachan uj chay rescataspa kan jawaman llojsispa chanta kay runa wañunan karqa chay pay agradecen ichari gracias. Chanta imanintaq noqa jap'eqani salvacionta maymanta yakumanta wañusharqaniña yakupi. Jesucristopis noqanchista rescatawanchis. Maymantataj rescatawanchis noqanchista? Chay juchapi awqakunanchis karqa. Intentaspa mana llullasaqchu llullakunchis, mana suwasaqchu suwanchis, mana juchallisaqchu juchallinchis. Astawan chanta watejmanta juchallanta. Chanta vicios, ambiciones, envidias, celos, watejmanta sapa día astawan astawan awqakuspa kan. Maypitaj awqakusan? Chay juchapi. Noqanchis kikinmanta ma atinchischu llojsiyta chaymanta. Uj sumaj yachan chaypitaj Jesús. Jamuspa Jesús jamuytawan rescatawanchis pay salvawanchis chaypi. Chay rescataspa kawanchis chay juchamanta noqanchispis agradecenchis. Gracias Señor Jesucristo noqa jap'eqani salvacionta. Maymanta? Maymanta? Juchamanta. Chay ratupi chay uj runa sumajta naday yachan chay rescatan. Imaynatataq rescatanan tiyan? Kay runa awqakuspa sigue munan esforzakuyta llojsiyta munan yakumanta ichari. Rikunkichis qankuna kallpan kanraj ichari ari. Pero chanta yaykuspa yakuman watejman llojsin. Tomas ujyaspapis yakuta imanta salvaway chanta astawan chay kallpa kanankama kallpan kanankama intentaspa kan. Pero pi ujyachan nadayta chay uj rescatay yachan chayri chay awqakusan chay kallpayojraj kasan. Chayta yachaspa chay rescatador imatataj ruwan? Suyanraj. Chay jawapiraj suyan hamburguesata mikhuspa. Chayrayku manachu entiendey atin noqa wañushaniña nispa. Chay rescataj imaraykutaj mayaykun chay rato chay rescataj chay runa kallpayojraj kan ichari intentan yaykusaj chay rescataj chay jap'iwan ichari jap'iwan imaynatataj rescatanqa iskay runas pero uj sumaj yachan nadayta sumajta yachan entonces rescatanqa chay suyan. Qankunata ni jayk'ajchu rescatarqasunkichis uj borrachota qankuna aparqankichischu mayk'ajllapis wasinman mana concienciayoj kaspa flaquitopis kachun pero apasaj noqa payta nispa pero llasa flaquitopis kachun q'epirikuspa wasayman allin llasa ichari kaypi uj runa ahogakushaspa chay yakupi suyan yachan kallpanta chinkanankama salvame manaña atinchu qhapariytapis salvaway nispa manaña atinchu chaymanta chay rescatador feliz kashan ari aleluya nispa recién yaykun chanta yaykuspa chanta jap'eqaytawan apamun facil imataj chanta urqhuspa imanantaj chay yakupi yakuta urqhuspa kan paymanta entonces rescatay atin allin facil ajina noqapis compartispa kani evangeliota qan atinkichu juchaykita mayllayta mana llullakushanchu astawan manaña adulterasajchu astawan congregasaj iglesiamanpis manachu atinkichis mana llullakuyta hermanos manachu llullakuyta atinkichis llullakushallankichispuni mana llullakusajchu ninpis pero llullakushallan mana maqanakusajchu astawan warmiywan manachu llullakunqa watejmanta llullakullanqataj mana entiendenrajchu chayrayku rescatananpaj primeritopi pierdenan tiyan tukuy kallpanta ajinallatataj chay salvación jap'inanpaj chay juchanchismanta kikillantataj askha runaspata tiyan uj kallpan confiaspa pay kikillanpipuni intentay munan chay agradayta Dios tataman ñawirispa kay Bibliata ajinata qhelqasqa kashan uj chhikamanta uj chhikan ajinata willaspa kawsawanchis chayrayku askha runas piensanku chay mandamientospi junt'anata kay Bibliata ñawirispari chay mandamientosta Dios tata entregawarqanchis imapajtaj entregawasqanchis qankuna kikin jinallataj uj runa jina ahogakushan qankunamanta pi qankunamanta kikin ma atinkichischu chay leyta leypis kikillantaj noqa kikinmanta ma atinichu juchaymanta salvakuyta astawan astawan ahogakuspa jinashani chayrayku arrepientekuspa arrepientekunanchis tiyan imaynatataj arrepientekunanchis tiyan hermanos imataj chay arrepientimiento imaynatataj ahogakusharqa chay señor nisqa mana kanchu kallpa ni modo salvasaj salvawanqa chay salvasaj mana rescatawanqa chay wañusaj cha mana atinichu noqa intentaspa mana atinichu noqa uyari chay palabrata uj runa allin entiendey atin intentaspa kan watasta visitas testigos de Jehová, mormones, católicos, cristianos chay tukuyta visitaspa kan intentanchu manachu intentan sigue juchallayojpuni mana solucionay atinchu Señor mana noqa atinichu chanta chay noqamanta noqa Dios tata Dios tatawan munakuwan noqa uyarisaj palabranta chay palabranta uyarispa chay palabra guiaspa kanqa imaynatataj guianqa chay juchasapa nacekuspa kan juchayoj chanta juchayoj kaspa maldicionninta Dios tata jap'enqa imaynatataj yaykunqa cieloman imaynatataj bendicionninta Dios tatata jap'enqa chay palabranta uyarispa chayrayku qan ma atinki chayrayku Jesucristo jamuspa pay Jesucristo paypi q'epirikusqa chayrayku pay wañusqa. Pay perdonawanchisña, pichanña, llimphuchanña tukuy huchanchista. Chayrayku chayta creespa qan salvo kanki. Ari walejllachu, amén. Chayrayku aceptaspa chay palabranta chay runa salvacionta hap'ispa kanqa. Amén, hermanos. Allin fácil, mana dificilchu, pero saqrari chaypi llank'aspa kan. Imaynatataq llank'an? Confiyay qan kikinpi. Imaynataq ajina kanman? Hap'iqaspa salvacionta mana kanchu huchayki nin, manachu llullakunki, manachu huchallinki? Am Satanapis ajinata parlallantaq. Recién uyarispa palabranta Dios tataqta chanta karunchaspa wich'aspa palabrata imatataq aceptan? Piensasqanta uyarin. Chanta tukuy palabrata wich'aspa Dios tataq palabranta qhawarisunchis, mask'arisunchis, noqanchis ñawirinchis Génesis 6 kay paqarinpi. Génesis 6 parlasan wawasnin chay kikinpaj paykuna mask'asqanku sumaq k'acha warmista runaspata chanta wajkuna kasqanku jatuchis runas paykuna kasqanku inteligentes, sabios nisqa chanta imatataq ruwasqanku paykuna contranpi Dios tatajta. Qankuna ñawirinkichis chijllaynin phisqapi chay ñawiriy atinchischu kay paqarinpi kayta parlariy munaychis manapis entiendena jina pero uyarispa palabranta Dios tatajta Dios tata qonqa chay gracianta chay versículo o chijllaynin phisqapi ñawirisunchis. Y rikusqa Jehová tukuy chay huchas kasqanta runaspi allin askha kasqanta kay jallp'a patapi chanta piensasqasninpis piensayninpis yuyayninpis sajralla llojsisqa paykunamanta. Dios tata rikusqa Jehová Dios tata Bibliapi nin rikusqa pitataq rikusqa kay jallp'a patapi kawsajkunata pitaq kawsanku kay jallp'a patapi noqanchis kawsanchis astawan cheqanmanta parlaspa qankunata qhawasunkichis sapa uj noqanchis chayrayku Dios tata parlasan chayta uyarisunchis. Rikusqa Jehová chay sajra kawsaynin runaspata allin askha karqa kay jallp'a patapi chanta rikuspa chay Dios tata parlasan noqanchispi allin askha maldad hucha kasqanta tukuy imapis chay piensayninchis nejta sonqonchismanta llojsej tukuy imapis mana kusachu mana allinchu. Imataq chay nin Dios tata? Entiende atinkichischu? Ya hermano saqay qhepapi tiyakojkunapis ya hermanos piensarisunchis khuska uj kutillata ordenanan tiyan kay Bibliapi ancha confundikuspa kanki mana aceptay atinkichu palabranta imaraykuchus mana noqanchisman jinachu noqanchis rejsisqanchisman jina Dios tataq palabran mana allin difícil será entiendenapaj. Chayrayku kay paqarinpi niwanchis Dios tata rikusqa noqanchispi sajra kajkunallata imaraykutaq mana allintachu rikusqa buenos imataq kan tiyan chayrayku noqanchispi nima buen sumajpis kanchu noqanchispi chayrayku ima tiyapuwanchis chay maldad nisqa chay allin mana kusachu chay mana noqapaj allin mana ajina noqa ofrendani noqa ayunani noqa yanapani noqa diezmani. Ch'alata chay mesasta urmachiytawan chay sillastapis palomasta chaypi Jesús yaykushajtin tukuy tranquilo ja ja ja. Gracias nispa ajinata ruwaj kanku paykuna, ajinata kawsasharqanku chay templon ukhupi Dios Tatajta. Chanta Jesús yaykusqanmanta imatataj imataj pasasqa chay pandilleropis kanman jina qhaparisqanku. Imatataj ruwashanki? Chanta chay mesata cambistamanta wich'usqa monedastapis jaqayman karunchasqa. Chanta tukuy imapis desastre chay iglesia chay templo ukhupi tukuy qhawasqanku imataj pasashan imataj imaraykutaj qhaparishan imaraykutaj chay mesatapis wich'ushan imaraykutaj jinata ruwarashan nispa. Ma entiendey atirankuchu. Chanta Jesús kutichin imaraykus chayta ruwashan chayta. Chay chijllaynin 13pi nisqa qelqasqa kashan wasiy noqajta wasiy oración nejta sutikonqa. Qankuna ruwashankichis uj cuevapis kanman jina suwaspata jina. Imaraykutaj Jesucristo chay ukhupi ch'ajwarasqa chay templopi? Niraj yaykushajtin Jesucristo tukuy imapis tranquilo normal kasharqa. Pero Jesucristo yaykuspa chay son chanta manaña kikinchu karqa, mana allintachu ruwasharqanku chay templo ukhupi Dios Tataj templon. Chay wasin Dios Tatajta imataj casa wasin oracionmanta nin. Qankuna jamunkichis kayman oranaykichis mañanaykichispaj chayri qankunapis orankichischu. Mayk'ajtaj qankuna orankichis? Mayk'ajtaj qankuna mañakunkichis orankichis? Mana atinichu. Ma atinichu Dios Tata yanapaway yanapaway. Ah, chay problema tiyapuwan nanawan kay sonqoy allin aflicción tiyapuwan. Intentani mana atinichu yanapaway. Chay enemigo molestawan allintapuni. Chay físicamente kay jallp'a kay kawsaypi kaspa kay aycha cuerpopi ma atinichu. Dios Tatay qan hatun atiyniyoj kanki. Qan solucionanki chayta creeni. Chanta confiaspi Dios Tatapi chay templon Diostaman jamuspa iskay kuti kananta. Primeritupi ma noqa atinichu nima ruwayta chay pero Dios Tata atiyniyoj qan kanki dueño kawsayniymanta. Qan noqamanta uyariwanki qan solucionay atinki. Ajinata jamuspa iglesiaman chay templon Dios Tatajta. Walejllachu hermanos kusallachu? Arí, mana noqa atinichu. Noqa mana atinichu. Uj reconocenan tiyan. Mana nimapis kanichu. Fracasaspa kan. Sufrenqa. Pero creeni Dios Tata poderniyoj atiyniyoj. Chanta jamun mañakuspa Dios Tatata. Chanta Dios Tata uyarispa arí gracias, aleluya, gracias Dios Tatay. Qan allin atiyniyoj kanki, qan Dios Tata kanki. Achay chay. Pero qankuna nin ajinata Jesucristo parlaspa kasqa. Pero qankuna imanintaj Jesús? Qankuna ruwasqankichis uj cueva suwaspata jina. Qankuna rejsinkichischu chay cuevasninta suwaspata. Maypis kawsanku chay suwas chaykumanta. Imataj tiyan chay suwas chay tiyakunku chaypi? Manachu qankuna rikunkichis rejsinkichis chay maypis suwas tiyakunku chaykuna? Imataj chay cueva chay suwaspata chaypi tiyan? Chaypi waqaychanku chay saqenku imatataq saqenku? Qorita, qolqeta chay cueva nisqa chay suwaspata chay imataj? Chay cueva nisqa suwaspata imataj chay? Noqapaj kay aycha cuerpoypaj. Kay noqa munasqay chay aycha cuerpo chay satisfacenaypaj kay cuerpoyta cuerpoyman jamuspa chay satisfacenapaj kay cuerpoyta Jesús parlasqa templon Dios Tatajta wasin Dios Tataman mañanapaj. Picha mana solucionay atinkuchu afligin llakikuynin nanan sonqopi. Jamuspa imaynatapis templonman Dios tatajta mañakuspa yanapaway, chaypi rikhonqa yanapayninta sientekuspa kan. Cheqanmanta cierto hermanos, qankunapi chay templon Dios tatajpi imataj kasan, imaraykutaj cambian, imaraykutaj venden, imaraykutaj rantin. Noqa necesitani chayta, chay cuerpo, chay aycha cuerpo, paykuna Jesucristo qankuna ruwasqankichis chay cuevanpis kanman jina suwaspata chay templo Dios tatajta kaypi mañakunanpaj Dios tatata ichari chayta entiendey atinkichischu pitaj mañay atinkichis Dios tatamanta ari solo iglesialla atin pitaj Dios tatalla atin Dios tata dueño y verdadero dueño pay dueño y salvadornin chay Dios tatallaman imaraykutaj pay solucionanqa pay guiawanqa pay yanapawasun tukuy imaspipis pero kunan día askha runas congregakunku iglesiaman congregakuspa kanku manaqa noqa parlasanchu qankuna kankichis cueva de ladrones ma chayta nishani chayrayku waj sonqowan jamuspa kan iglesiaman chay uj cuevanpis kanman jina suwaspata chay junt'achinapaj kay aycha cuerpoyman chayrayku jamun congregan pero wasin Dios tatajta mana paykunapajchu pipajtaj picha oranku mañakunku Dios tatamanta mana noqa atinichu yanapaway Dios tatay Dios tata allin jatunniyoj chayrayku Dios tata pay qhepakuspa kan templonpi Dios tatajta. Chayrayku tukuypis exhortay qallarisqanku Génesis 6 pi noqanchis kay paqarinpi ñawrinchis kaypi Dios tata rikhusqa tukuy imapis llojsisqanta chay piensasqanchis noqanchismanta allinmantapuni saparatumanta mas allinchu kasqa ichari hermanos kay palabra allin fuertepis kachun mana jinachu pero Dios tata rikhuspa kan noqanchispata sonqonchis imatataj parlay munan kay paqarinpi confianchis noqanchis ima juch'iy imallapipis qankuna piensasqaykichis chay guianqa kay noqa jina kawsas chayqa Genesispi parlan jina mas yuyasqasniy piensasqayniy mas allinchu chayrayku kay runas mana kay wakinkunas atinku karunchayta imatataj karunchay atinku mana noqa kawsasajchu noqapi confiaspa noqa Dios tatallata qhatisaj palabranta Dios tatajta chayrayku kawsayninpi palabran Dios tatajta guianqa pero askha runas uyarispa palabrata congreganku iglesiaman confiaspa kanku pero paykuna kikinpi chayrayku uyarispa palabrata chanta uyarillantaj piensasqanta chanta chay piensasqan guiaspa kan chayrayku kay chay kawsayta apaspa kay kawsaypi chay mana arrepientekunkurajchu Dios tatapaj jina chay arrepentimiento kikinmanta imataj karunchanay tiyan chanta qhatinay tiyan Dios tataj palabranta imaraykutaj noqa chayta parlaspa kawan kay Biblia noqa confiaspa noqapi piensasqaypi chay si qhatispa piensasqayta sufrimiento chamuwanqa sufrenqa fracasanqa chayrayku fracasaspa kanqa tukuy imatataj chayrayku despojaspa kayta manaña ajinata tiyay munanichu kawsayta chayrayku Bibliapi nin tukuy imapis imataj kanman Uj kawsay allin kusikuy. Chayrayku sapa uj qankunamanta manifestasqanqa obranta Dios Tatajta. Chayrayku kay Bibliapi llojsimuspa kan chay hermanos salvos chay hechos imanintaq chay cristianos. Cristianos imaniytataq munan kay cuerpon Andrés. Pero kawsaynin Jesucristo purinan tiyan. Pinejta Andrés nejta. Qankuna nejtapis manifiestakun Jesucristopis purisanman jina. Chay sutin cristianos. Pero askha runas pantaykunku cristiano nispa. Chayrayku Andrés hap'iqaspa piensasqayta piensasqay guía iglesiaman rin Bibliallapi tiyapun suman simin parlan cristiano kasnin pero mana evangeliota uyarispa cristiano verdadero arrepientekuna despojakuna noqa kikinmanta chanta qhatina chay palabranta paykuna nejta Dios tata manifestakun Hechos libropi qhawariy atinchis Hechos iskaypi chijllaynin 30 pusajniyojpi uj versiculollata ñawrisaj kaypi qhawarisunchis kay pantallapi ñawrisaj chay Pedro nisqa arrepientekuychis y bautizakuychis sapa uj qankunapi Jesucristoj sutinpi chay juchaykichismanta perdonasqa kanaykichispaj chanta hap'iqaspa kankichis espiritunta Espíritu Santota kaypi sumaj parlashan imaynatataq noqanchis hap'iqay atinchis Espíritu Santota askha runas Espíritu Santota hap'iqay munanku waqaspa jinata qhaparispa pero Bibliapi imanintaq kay Espíritu Santo imaynatataq yaykun noqanchis kawsayninchispi sonqonchispi ajinata qhelqasqa kashan chayri imaraykutaq aswan importante kay acompañawanchis kawsayninchispi chay Espíritu Santo yaykuspa noqanchisman chanta acompañawanchis onqoypis kachun mal piensaypis tiyan enemigospis tiyan pero askha situaciones chay tiyan noqanchispi chay Espíritu Santo acompañaspa noqanchista imatataq ruwan consolawanchis manifiestakun obran Dios tatajta chayrayku rikuy atinchis chayrayku aswan importante hap'iqana Espíritu Santota Dios tatajta imaynapitaq Espíritu Santota hap'iqay atin hermanos imaynatataq hap'inkichis qan ujta ñawrisunchis Pedro nisqa imaraykutaq Pedro parlasharqa chayrayku Pedro pasasqa chayta Pedropis noqanchis kikillantaq discipulosnin Jesucristota Jesucristo Jesucristo ladonpi tukuy imatapis uyarispa kasqanku rikunku gracianta Dios tatajta Jesucristota pero mana aceptaspa confian paykuna kikin pay Pedropis kasarqa Pedroj ladonpi pitaq Pedrota dirigishasqa Satanás piensasqanrayku chayrayku Pedro chaytapis noqa chayta pasaniña Espíritu Santota hap'iqananchispaj noqanchis kawsayninchispi primero arrepientekunanchis tiyan arrepientekunanchis tiyan primeritopi arrepientekunanchis tiyan chanta bautizakunanchis tiyan sapa uj noqanchis Jesucristo sutinpi imapajtaj nin hap'iqanapaj chay juchaymanta perdonasqaña kanaykupaj chayrayku noqanchis chayta creespa noqanchis kanchis justos perfectos chayrayku Espíritu Santo Dios tatajta recién yaykuspa kan regalawanchis ichari chay donninta Dios tatajta mana precioyoj chayrayku regalota Dios tata qowanchis ciertochu hermanos chayrayku kayta hap'iqananchispaj Espíritu Santonta Dios tatajta sonqonchispi huch'iysitu hucha yaykun chay mana chay fe kan chay pay mayllasqa chay chay Espíritu Santo ni hayk'aq yaykuy atinmanchu primeritupi chay huchanmantaraj pichasqa kanan tiyan hap'iqanan tiyan chay huchasmanta perdonasqa kasqanta chayrayku recién chay Espíritu Santo Ya yaykuspa kan chay perdonawananchispaj juchanchismanta imatataj ruwanan tiyan imatataj ruwanaychis tiyan arrepientekunaychis tiyan chanta bautizakunanchis tiyan Jesucristoj sutinpi arrepientekunanchisraj tiyan primeritupi chayta entiendeyta atinkichischu hermanos imataj chay arrepientekuna chay inicuas nisqa chay saqespa chay ñan kikinta chay chay piensasqasta saqespa iskay cosasta chanta kutinan tiyan Jehová Dios tataman kay Bibliapi explicaspa chan imaynatachus kutinankuta imataj iskay cosas tiyan imaynataj kay allin as allin yachanaqanaychis tiyan kay iskayta chayrayku mana chay iskayta ruway atinchu mana atinchu Dios tataman kutiriyta chayrayku problema kajtin situación kajtin mana noqa atinichu sumaj ruwayta hermano pastor noqa kani salvo noqa salvacionta jap'ini manaña juchay kanchu igual wakinkuna confundikunku qan entiendenkipis salvacionta uyariychis kay sumajta kayta arrepientekunanchiraj tiyan primero bautizakuna ajnata jap'iqaspa kan chay juchanmanta perdonasqa kasqanta chanta Espíritu Santo recién yaykun imataj mana arrepientekunkuchu sigue confiaspa noqanchis aceptaspa chay pensamientosninchista chayrayku bautizakuspa kaychis Jesucristo sutinpi chanta ima niytataj munan chay hermanos ima niytataj munan chaypi hermanos Espíritu Santo chay juchanchis perdonasqaña kasqanmanta yaykun chayrayku noqaj kawsayniypi Espíritu Santo guiawan pero uj parte manaraj arrepientekunchu deseoytapis noqa munani iskay iskay maqanakuykunas tiyan entiendey atinkichis hermanos noqa arí salvo kani cierto chay salvo jap'iqanchis salvacionta chay Espíritu Santo guiaspa kan chay guía waj uj jinari deseosniyman jina guiallaytataj munan ah noqa mana servisaj evangeliota mana deseoytapis de que disfrutay munani tukuy tiempopi imatataj ruwan uj maqanakuy tiyan chay sufrimiento chay nanay allin demasiado qan manejay yachankichu autota qankuna manejankichischu ah chayrayku iskaynin makiyniykichiswan jap'inkichis chay volanteta uj riy munan izquierdaman uj pañaman riy munan uj lloq'e ladoman imatataj chay imaynataj kanman tukuy sapa ratopi derecha izquierda derecha izquierda mana atikunchu hermanos ukhupipis imaynatataj salvacionta jap'inkichis mana arrepientekuytawan sigue confiaspa qankuna kikinpi chanta Jesucristo wañun ah mana juchay kanchu aleluya amén ah salvo kani llimphuchasqaña kani ari entiendespa kan salvacionta pero uj parte imataj tiyapun guía chay deseo chay aycha cuerponpaj chay dirigiyta munan tukuy tiempopi munan lucha ah evangeliota munani sirviyta amén ah guiayta munani noqapis chayrayku kawsanaychis tiyan disfrutaspa chay aycha cuerpoykichispi kawsaspa Primera Corintiospi lluqsin Primera de Corintios phisqa ujpi ñawrisaq kaypi parlasan kaypi nisqa noqanchis as mana allinllachu kasqanchis. Imallatapis ruwallasqa. Kaypi llojsimushan iglesia Corintiospi 5:2pi chayni iglesia Corintios paykuna karqanku iglesia verdadero salvasqa karqanku. Jesucristo wañun salvawanchis juchanchisnejta wañun, pero chay iglesiapi imataq karqa? Uj hermano madrastranwan adulterasqanku chay iglesiapi, chay iglesia Corintopi, chay iglesia verdaderapi. Wakin hermano tal vez piensanku iglesia verdadera mana nima juchata ruwanqachu, bíblicamente pantasqa kashan. Ajinata piensankichis chay pantasqa kashankichis. Iglesia verdadero mana llullakunchu, mana sumaq achay ruwaykunata ruwallanchu, achay pantasqa kashan. Imaynataq chay iglesia verdadero hermanos salvos verdaderos, imaynataq cristianos bíblica bibliaman hina, imaynataq chay iglesia Corintios parlay munan salvas salvochman chay evangelio nejta Jesucristo wañuspa kan chay hermano imaraykutaq juchallarqa chay jucha allin grave chayrayku kay iglesiapi y chay hermanos salvos ukhupi chaypis pasallampuni. Ajinachu bibliaykichispipis qhelqasqa kashan. Chay entregakuspa kasqa Satanasman destruccionman chayananpaj. Kaypi parlashan mana allinchu sumajchu nin chay noqanchis ajina as allinlla kasqanta yuyasqanchis nejta. Chay levadurapis masapaj ma cosa ichari. Chayrayku iglesia verdadera pay entiendesqa salvacionta allinmanta sumajta, pero mana arrepientekunchu chay chayta entiendey atinchischu. Pay munan deseon chay aycha cuerponman hina gustan. Chanta chay deseo chay aycha cuerpomanta deseaspa chay puñuykuy munan chay warmiwan chay madrastrawan kanman ichari. Chay deseoman hina yachaspa chayta sajrajta kasqanta, pero payman gustan chay cuerponman. Chayrayku chay guianta Espíritu Santoman waj ladoman churaspa chay guiachikuspa chay aycha cuerpowan, entonces chaypi imaynataq chay imaynataq tukun nin chay. Chay sajraman entregasqa kasqa sajra destruinanpaj. Imaraykuchus pay aceptaspa chay chay piensasqata Satanás churasqanta disfrutaspa qan kanki salvo, qan yaykunki cieloman, mana kanchu jucha, disfrutay. Chanta uyarispa chayta mana kanchu condenación. Chay aceptaspa chay piensasqasta chanta imatataq ruwan chay chay juchalliytawan imatataq ruwan entregakuspa kan maymanta entregakurqa kawsayninta entregaspa. Pero Satanás imaynatataq utilizanqa instrumentonta hina destruinqa tukuy imatapis. Chay Espíritu Santo imaynatataq Espíritu imaynatataq salvacionmanta hap'iqaspa kan, pero kay kawsayninta destruispa kan. Imamantataq sirven hermanos? Tukuy ajinapi instrumento Satanaspata sajrajta chay ratupi allin mas allinchu. Chay versículo 6tapi chijllaynin imanintaq mana allinchu nin chay jactancia nisqa mana cosachu nin chay levadura uj chhikan chay chhapuyunkichis chay masaman chay entonces punkichin chay llojsin chay deuda levadura. Chayta ruwaspa imatataq ruwanan tiyan chay ñawpaj levaduramanta pichakuychis chay masa mosoj kananpaj chay Pascuapi Jesucristo sacrificakusqaña noqanchis nejta. Imaynamantataq Pichay atin chayta willasawanchis kaypi. Imataj chay levadura? Chay levadura niyta munan pensamiento, doctrina. Chay Mateopi ñawirispa chay levadura, chay levaduramanta parlasan. Levadura chay doctrina hina, chay Jesucristo chay doctrina hina, chay pensamientos parlanku kaypi uj chhikan levaduras chay ayqisqa chari chay piensasqas. Chay joven hermanopi jap'iqaspa chay salvacionta jap'iqaspa chanta sajra utilizaspa chanta gustan warmi ni pipis rejsinchu pakaymanta atin ruwayta. Chay qankunamanpis jamunchu manachu jamun chay piensasqas jamunchu manachu manachu jamun manachu jamun jamun imaynatataq yachanchis chay sajra churasqa sonqonpi Judas Iscariotepi imaraykutaq mana yachanchischu kunankama chayrayku tukuy aceptajtin chay iglesia chay hermanosmanta curantismanta ajinata juchallispa kankichis tukuy mana hermanos pillapis jamun pero mana chay pensamiento sajrajta noqa aceptasqay destruyenqa chanta sufrisaj chay matrimonio sufrenqa wawas sufrenqa imaynatataq ruwasaj chay pensamiento sajra churan mana chanta wich'uspa chayta entiendespa kankichis hermanos sajra chay wich'uspa chay piensayta destruyenqa mana confesajchu astawan chanta atin wich'uyta chay levadura imata aceptan chay chanta imanintaq kaypi manachu yachanku levadura chay chijlla pejtu chay contagiaspa kan aceptaspa ujchhikamanta ujchhikan chay pensamientota chanta contagiaspa kan chay kawsayniy jap'iqaspa chay instrumento satanaspa kanqa satanaspata instrumento ya ripuy iglesiamanta ofrenday allinta congregay chay eventosman iglesiaman chanta aleluya alabaspa Jehovaman Dios destruye mana mana confesajchu mana uyarisajchu ichari hermanos arrepientekuna imaynatataq pichay atin kaypi ñawirisunchis primera Corintios phisqa 7 ya pichaychis chay vieja levadura kasqanta mosoq hina tukunaykichispaq imaraykuchus kay Pascuapi Cristo ya crucificasqaña kasqa noqanchis kaypi nin pichaychis llimphuchakuychis nin imaynatataq niyta munashan hermanos kaypi willasawanchis sumajta imaynatataq pichasunchis chay levadura jamuqtin imaynatataq pichasun llimphuchasun chay ñawpaq levadura chay masa sumaq kanaykichispaq. Chay piensasqanchismanta ajinata Satanás engañaspa kan chay aceptaspa chay contagio noqaman achayta chay familiayman imaynatataq pichanchis chay Señor Jesucristo wañusqa. Chanta pichaspa chay Pichanchis chay viaja levaduramanta chay masa sumaq kananpaq. Mana levadurayuq hina imaynachus kasqanchis chay Pascua chay Cristo sacrificakusqaña noqanchis naqta. Jesucristo ya pichasqaña, llimphuchasqaña tukuy huchanchista. Imatataq ruwasunchis? Chay piensasqata aceptaspa noqa pantasqa karqani ichari chay aceptaspa chay piensasqasta. Chay piensasqa noqa chay phiriwanqa chanta arrepentikuspa saqena chay piensayta wich'una. Amén, hermanos. Imaynatataq pichasun? Imaynatataq pichanchis? Ari wich'unanchis tiyan. Mana noqaypatachu kay Satanás engañawayta munan, destruiyta munan, phiriyta munan. Chay pensamiento hamuq hermano qankuna kay cuerpoyki ujchikanmanta ujchikan karunchakunqa Jesusmanta. Kay kawsaypi necesitani kay mantenenay tiyan kayta. Tukuy chay pensamientota aceptaspa chay chanta imata hamunqa karunchakunqaña Dios tatamanta iglesiamantapis estudianay tiyan, gananay tiyan, mantenenay tiyan tukuy vidapi. Maypitaq kasan sonqon karunchakuy qallarin. Mana Dios tata cuidawanqachu. Chay desconfianza qallarin. Dios tata mana yanapawanqachu. Chayrayku noqa cuidanay tiyan, mantenenay tiyan kawsayniyta. Tukuy imatataq pitaq solucionan qan kikinmanta. Qankunata llank'aspa kay saqenaypaq Dios tatata. Chanta problema kaqtin Dios tata imaynatataq yanapanqa? Hermanos. Ari, ya kutirisunchis Génesis 6pi. Génesis 6 phisqapi parlasallanchispuni. Génesis 6 phisqapi, chijllaynin phisqapi. Jehová Dios tata rikusqa allin saqra kasqanta sonqon ukhupi kay runaspata chanta sonqon ukhumanta sapa ratumanta lluqsiq chay saqra kawsaykunaslla ajnata nishawanchis. Sigue confiaspa noqanchis kikinpi chay sigue hap'iqaspa piensasqanchis chay destruisqa kanqa kawsayninchis. Chayrayku Dios tata desean arrepentikunanchista. Chay chay askha tiempota no confiaspa kana noqa kikinpi noqa piensasqaypi chayrayku resultado. Chayrayku Dios tatay kay paqarinpi Génesis 6 phisqapi 6 phisqapi noqa kani sapa ratumanta chay maldad piensasqaypis tukuy imapis mana confiasaqchu noqa hap'iqasaq chay guianta Dios tataqta palabranta Dios tataqta chaypi arrepentikuspa chay ratupi Dios tata llank'anqa kawsayninpi. Dios tata hap'iqaspa chay guiaspa noqanchista chanta qankuna maypitaq purinkichis qankuna kanchis cristianos manifiestakuspa chay obranta Dios tataqta. Noqa yachani amigoywan Dios tata paywan kasaq. Jesucristo manifiestanqa chay Dios runas rikunqanku. Amén, hermanos. Chanta kunanmantapacha hermanos qankuna mayllamanpis rinkichis Dios tata llank'anqa. Chayrayku askha runas qankuna niqta hap'iqankichis salvacionta. Dios tata allintapuni desean kaykunasta. Hermanos ninchis chay hermanos salvos arrepentikuspa uyarispa palabrallanta guiaspa kay palabran chay manifestación chay obramanta Dios tataq obranta sanachispa unqusqata qankuna oraspa sanaspa guiaspa chay transmitispa evangeliota willaspa askha runas entienden salvacionta imaraykutaq mana Dios tata qonqachu mikhunata maypichus tiyanqa imatachus necesitan chayta kawsayninpi wawas imaynatataq may yanapanqa Dios tata yanapanqachu manachu tukuy imatapis yanapanqa. Ari Kay paqarinpi kay versículo allin kusa Génesis 6pi chijllaynin phisqa. Kunanmantapacha Dios tata llank'anqa. Mana noqa kikinpi creesajñachu. Noqa uyarillasaj palabranta Dios tatajta. Chanta kawsasaj Señorpaj. Chayrayku Señorpis bendeciwanqa kawsayniyta. Kaykama noqanchis kay paqarinpi ñawrinchis. Mañarisajraj chanta anuncios tiyan. Dios tatay kay paqarinpi noqayku uyarispa kayku Génesis phisqa 6 phisqapi uyarispa kay palabrata Dios tata noqanchista rikuspa qhawasqayku noqaykuta chay sajra kawsaylla tiyapuwayku chay tukuy piensasqaykupis noqaykumanta orqho llojsispa kan malla noqapis ajinata piensaspa kani noqa sirvishani iglesiapi mana tomasanichu ujyashanichu cervezatapis mana allin noqapis ñawirispa kashani Bibliata noqa predicani evangeliota noqa sirvini iglesiapi ari noqa kashani as allin buen hermanosina Dios tatay noqayku tukuy imatapis jap'eqayku gracia nejta mana noqayku cambiayku mana obrayku nejtachu sino Jesucristo obran nejta wañusqanrayku chayrayku Dios tatay jap'eqasqaykumanta chay salvacionta chay sonqoykupi enaltecespa confiaspa noqayku kikinpi aceptaspa chay piensasqaykuta chay Satanasmanta jamun kay paqarinpi jina uyarispa chay wawasnin Dios tatajta paykuna kanku inteligentes fuertes pero qhawaspa chay runaspata warmisninta paykuna desearqanku paykuna jap'eqasqanku ajinatataj kawsasqanku chay k'acha warmiswan paykuna ukhumanta nacekusqa chay jatuchis runas gigantes sabios nisqa pero kaynejta paykuna Dios tatay kay paqarinpi reconoceyku arrepentikuyku noqayku as confiaspa noqayku kikinpi siguispa chay noqaypata piensasqayta manaña munanichu kawsayta chay kawsayniy destrucción fracaso chay chanta allin sufrimiento kay kawsayniykupi Dios tatay kay paqarinpi mana munaykuchu confiayta noqayku chaypi jap'eqayta munayku guianllata Dios tatajta palabranta Dios tatajta chay guiaspa noqayku kawsayniykuta qan llank'ajtinki agradeceyku kay paqarinpi mañakamuyku.